Menjelang tahun baru Imlek 1 Februari 2022, penjualan pernak-pernik Imlek meningkat hampir 100%. Nang kaya di toko Nirmala, berjualan berbagai macam pernak-pernik Imlek di Jalan Veteran Banjarmasin Tengah. Sudah hampir sepekan ini ramai dikunjungi warga Tionghoa mencari berbagai macam perlengkapan Imlek gasan menghiasi perayaan tahun baru Imlek 2573 Kongzili. Menjelang tahun baru Imlek 1 Februari 2022, penjualan pernak-pernik Imlek meningkat hampir 100%. Nang kaya di toko Nirmala, nang berjualan berbagai macam pernak-pernik Imlek di Jalan Veteran Banjarmasin Tengah, sudah hampir sepekan ini rami dikunjungi warga Tionghoa mencari berbagai macam perlengkapan Imlek gasan menghiasi perayaan tahun baru Imlek 2573 Kongzili. Pemilik toko Nirmala, Ayu Nirmala, wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat 28 Januari 2022 madahkan, walaupun masih pandemi COVID-19, penjualan pernak-pernik hiasan Imlek meningkat. Jika dibandingkan dengan penjualan pada perayaan tahun baru Imlek tahun 2021 lalu, justru mengalami penurunan hampir 70%. Sedangkan yang paling banyak dicari warga, ujar Ayu Nirmala, adalah hiasan lampion ukuran halus, bahkan dalam beberapa hari penjualannya sudah mencapai 100 biji. Menurut Ayu Nirmala, tahun baru Imlek tahun 2022 kali ini bershio macan air, nang artinya membawa keberkahan wan kelancaran rejeki. Ini masih apa, suasana pandemi kah? Nah, mungkin kayak apa nih penjualan pernak-pernik handak Imlek nih, tuh, Ci? Rame tahun ini. Rame lah. Soalnya sudah 2 bulan, 2 tahun kita puasa. Nah, alhamdulillah. Tahun ini nasib mudahan terjadi lagi. Kada tahu pang lah yang atas yang ngatur. Jadi tahun ini lebih ramai dari tahun yang semalam lah. Jauh, jauh. Jauh lah. Berapa persen lah nih untuk peningkatan penjualannya nih, Taci? Peningkatannya sih kada, lampionnya aja yang maju. Oh gitu ya. Sejarah aku berjualan ya sekali ini bisa dapat 100 biji. Oh, iya. Yang lampion halus. Biasanya berapa paling? Paling banyak 20. Rasa kehimungan si tuha. Iya. Senang banar. Sementara itu, haraga berbagai macam pernak-pernik tahun ini kadada mengalami kenaikan. Nang kaya hiasan lampion dengan berbagai ukuran dijual mulai 35.000 sampai 250.000 rupiah. Pohon sakura dijual mulai dari haraga 150.000 rupiah sampai 700.000 rupiah sesuai ukuran. Aksesori wan dupa serta lilin dijual mulai puluhan ribu hingga 200.000 rupiah. Sedangkan wadai keranjang dijual 25.000 rupiah.